Oke. Dulu lagi. Oke, lagu kedua Sisi Tepsi adalah sebuah perlawanan dari bentuk ketidakpastian. Kegagalan.
berkata, kepada seorang hamba, mereka akan berkata dan mudah, karena mereka tak tahu siapa aku yang Sabardadat, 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 Sabardadat. Just stop the boss, yeah, man. Oke, thank you sekali lagi. Terima kasih banyak. Oke. Astaga. Oke, lagu terakhir. Rise the fuck up. Sing along, sing along. Takkan menyerah, takkan menyerah, kami yakin tak terus melawan. Terlalu banyak persepsi, lalu buat kata-kata